boru, bere dohot ibebere se-Kota Batam, nang songon i nang sian Batu Aji. Lae dohot ho ito, di parrohanami di apala di tingki on, naeng pasahathon ulos ma hami tu berenami. Alai sebelum hupasahat hami tu hamuna laenami dohot ibotonami, asa pinta-pintanami ma tu Amanta Martua Debata tu joloan ni ari on, asa siganjang umur ma hamu laengku dohot ho ito dipasu-pasu Tuhan. Jolo jalang hamu jo, atik boha tobal amplopna. Nga sae. Ate. I do. Jadi, pinta-pintanami tu joloan ni ari on, sehat-sehat ma ho laengku dohot ho ito, di na laho pairing-iring saluhutna di pomparanmuna. Songon i ma nang tu berenami dohot borunami. Sisada tangiang do hita saluhutna di pomparan ni ompunta Raja Sitorus na adong di Batam na humaliang on. Songon i ma hatanami tu hamuna laenami dohot ibotonami. Songon anggaran dasar anggaran rumah tangga ni punguanta i, sian pangkataionta do i laengku. Unang ma bereng hamu sian kuantitina, alai bereng hamu ma sian las ni rohanami di partingkian on, i ma di parsohot ni berenami nang tu borunami di partingkian on. Songon i ma dohononnami, tung las ma rohamuna laengku dohot ho ito tu joloan ni ari on. Botima. Di bere kami sama boru kami, ya. Inilah kami keluarga besar Raja Sitorus Kota Batam pada saat ini. Adapun kami sebenarnya Raja Sitorus, boru kami ngantuk ya? Dengar kan? Adapun sebenarnya kita Raja Sitorus se-Kota Batam mungkin kalau dikumpulkan sudah lebih dari 600 rumah tangga. Ya. Tapi inilah yang hadir pada saat ini. Untuk itu, kami hanya bisa berdoa sama Tuhan. Kiranya keluarga kalian kelak, keluarga yang berbahagia di hari yang akan datang. Adapun kami nanti menyampaikan ulos, itu hanyalah prasarana. Namun Tuhanlah yang memberkati keluarga kalian. Cepat dapat momongan, biar ada nanti digendong-gendong bapak sama mama ke depannya. Tuhan memberkati, panjang umur, berbahagia selalu dalam rumah tangga. Hupasahat hami ma tu hasuhutonnami. Siala naung pinasahatna pasu-pasuan tu hita saluhutna. Jempek hata dohononku, hata umpasa, si Raja Inja-inja tu si Raja Injapati, na manjujung pinggan di nangkok ni mata ni ari, manumpak sahala raja dohot inanta soripada, mamasu-masu ma Ompunta Debata na martua mulajadi, horas ma antong di pamatang, horas nang di tondi. Ima tutu. Jadi nuaeng pe parmusik nami. Songon i nang tu hamu ibotongku dohot laengku. Tu sude hamu pamoruonnami. Asi ma roha ni Ompunta Debata. Sai ditambai ma pasu-pasuan di hamuna tamba ni naung adong i. Asa didok natua-tua ma dohononku. Si Raja Inja-inja tu si Raja Injapati, na manjujung pinggan di nangkok ni mata ni ari, manumpak ma antong sahala raja dohot inanta soripada, mamasu-masu ma Ompunta Debata tu hamu ma na martua mulajadi. Ima tutu. Horas ma antong di pamatang, horas ma nang di tondi. Ima tutu. I ma sahatna tu hamu lae dohot hamu ito, tu sude hamu na marhahamaranggi. Gabe tulang. Nga be nangkin. Jadi, amang parmusik nami. Parmusik nami. Ala pasahaton nami ma ulos tu bere nami. Asa baen hamu ma musikna, Anakhonki do hamoraon di ahu. Gabe, gabe. Anakku itu kekayaan sama aku ya. Olo. Bahasa Indonesiana.